мына бу вокзалдын жанында балабан склад бар эди. Анда оружие складлар. Оларын паттатканда ана анам биздин жерибиздин де үйүнүн артында чыгарып сакладык. Үйдөн чыктык биз. У 3 күн паттады склад анда. Анам аягын узатып отур эди. Анам аягын алды да мынадай бир осколка келип анам аягын алган жерине түштү. Біз епіміз ұйықлай едік, бала. Епіміз ұйықлай едік. Дом-дом-дом қапын. Бөлі яқшы қапылар ек, өйденді тақты қапылар да түфеклерден ұрай келді. Анам айта, біреулер кезір емселер өлдірі жеклер қалбы біздің деп аптемлерге айта. Бүйік аптем ағамлар уже старшы жүрі. Ачмайықты яваштан, бақайықты күмлер екен деп. 3 тәне совет солдаты қолларында түфеклері. Собирайтыз, вас бойдым высылайды, деді. Сон мен екі аптем орысша яқшы біледі олар. Анам айтты, анай деді, біздің мұнан шығаражақ екенлер, деді. Сон анам айтты, сора деді, атмаға кетселер, деді, бір шей алмайам, деді. Йоқ, деді солдат, атма жақлар сізін, деді. Сіз кетежек сұзаққа, деді. Айда башладылар ши джима. Каждому по пол мешок вещи, деді. Хойта одеж, хойта ашамақ ши, по пол мешок. Ну, анам епімізге ште болған ұрбаларымыздың үстімізге кісетті. Аныша юклендік, ағылай-ағылай машинасыне кеттік. Біз екінші этажында едік вагонына. Екінші этажында біз екінші бояқты башқасы. Ашада анау көшеде бір семья, мынау көшеде бір семья, анау көшеде бір семья, мінерде бір семья, мына шай етіп кеттік. О келіншіктің баласы өлді жолда. Өлді баласын екі-үш тәне қарбабай бар еді. Балам құшақлады жібермей. Алып ташлайық енді, кетсін жеріне. О құшақлан өлші болмай, анда итак сасық. Епсі ішіне дышать ете, анда епсі іште балам. О бір мүшкіл шиде кеттік біз, бір мүшкіл шиде. О баланы соны апақайдан тұтып алдылар қолынан, бір станцияға ташладылар. Бір евчік берділер бізге, не сланған, айваннар ятқанында. Мен одай бір жамчық қойғанлар, жамчық, қапсы ең, мына сіз мында яша жақсы, деді. Ең апа жамыз, қой төпесі бар. Мысыр бұғдай саштық. Ана мысыр бұлдайлар мынадай болған соң баш яса башладылар. Ана баш яса баштан соң ойында сүті бар да ішінде. Анам мынадай нетіп бізге шорба пішіріп береді. Анамын сүт жүгінен шорба пішіріп, бір мезетті шорбалар аша едік. Біз аштан өлмедік. Уже был бір сетер высыл, ана білді, күшті, мен алтын алайын, шиден болажақ ши ең деп, олар зенгін еділер. Ана ол алтынлар бізін құтарды. Епімізін сау қалдырданы. 5 кило арпаға, мынадай бір алтын береді ана. 5 кило арпаға, мынадай құп қатшыдан кетіреді өзбектер. Түбі тақта төпесі шинелден сапарге дүріп, батин қачықларға бір алтын беріп, ағамларын аяғына шу батин қачықлардан алайды. Ана ол алтын құтарды біздің қызым. Біздің алтын көйде көп кіші аштан өлді.
мен бек қасталандым қызым. Сон доқтырдар айтты, сен өлежексің деді. Дөрттен еді балам. Келді, дацент бақты. Жит хоч деді. Алчақ бойлы бірақ айчық. Конечно, дедім, балларым яш дедім. Меняй воздух, деді. Тебе морской воздух надо, лес надо, деді. Ты будешь жить.